Kakhof-eu jeq laer aer-eu-aq, maqmr maqshar-euq gar maqza nya laer, saqlaq tiqdeuq maeq nga laer, aqyuif nyir tiq ghaq narhaq laf-euq mae arlawr. Aer shaw naeqlaf sher laer, Messenger-anr nae ngar maqaer naeq ni heugar video nae tiqpov taef-aer aernaeq ma arlawr. Tsawrhaq aryar ghaq arpar ghaq gaqpaq-aer aernaeq ma arlawr. Yawmuiq mae arlawr, tov narhaq laf-eu. Like toeq naeqlaf-eu deuq-anr maqaer, follow janr taq naeqlaf-eu deuq-anr maqaer, share naeqlaf-eu deuq-anr maqaer, aqcawq-anr tiqtiv bir naeqlaf-eu, bir khawf naeq-eu deuq-anr maqaer, guiqlanq huiqdui dui mya de. Yawqghaq navluf nuisar of luf. Yawmuiq jeq maqmr nar, yawshir mae laer Jarlif nyiq deuv-anr Yaqkov yawhuiq 2-anr taef, yawzaq 17-anr tiqcanr, yawzaq 26-anr tiqcanr, heulof boftaq nga arlawr. Khoerlof-aer durni, jan-eu jeq-aq maqmr maqshar nar yawshir mae laer aertaq. Yawzaq 26-anr jir, khoerlof-aer durni, jan-eu jeq-aq maqmr maqshar nar yawshir mae laer nyiq deuv-anr keuvni aertaq nga arlawr. Tsaq mae nyir deuq, jan ma laer arnav aer-eu khawf maqmr maqshar nar yawshir mae arlawr. Aerkhawf, aqgeu jeq yamr gar aerta laer povduq maqlor. Aqgeu jeq yamr gar aerta laer maqpov duq-euq nar, dawqja yamyaq-eu mae Jarlif heudeuq-aq. Aerkhawf, aqgeu jeq yamr gar aerta laer povduq taq-eu deuq gharduq-aq, awqdui dui mae arlawr. Aqmeq. Awqdui dui mae arlawr. Ghovkhaeq yawshuif-anr urler-eu shaqdui dui gar nae, urler-eu yawsanrkhof, urler-eu nir, maqawq nar ni laer aer nga lawr. Siqnya shaw-euq nar urler yawr-awq-a nyir deuq-aq. Kakhof-eu jeq za-eu jeq yawr-awq-a, maqbyav zir daef-eu jeq-anr za-eu jeq yawr-awq-a lawr. Iqnan aqduimaf aqkaqzaq ghawqmya ghaq, Kalizaq ghawqmya ghaq, maqsiq duq nya-euq gar Kalizaq geuf-eu baqdanae, maqsiq duq nya-eu gar Jarlif jawr, maqsiq duq nya-eu gar saqlaq geuf-eu baqdanae, garkawv heu hmq-anr maeqbanq luf mae lawr. Yeqsur-aq Baeqlaeqhaeq meuq-anr daefle mae laer jan ngae kakhof-eu jeq-anr maqza nya. Yeqsur-aq lafyaq khoertav kamr shir mae laer jan-awq, kakhof-eu jeq-anr maqza nya. Yeqsur-aq Miqyaer-euq Zaqmar mae laer taef-aer jan nae jir kakhof-eu jeq-anr maqza nya. Aqjeq mirnae nga, heulof-aer naef saqdaq jir jan beu. Haeqgar yawzaq 19-anr hawsher nyir deuq, naef deuq khawf jan-awr guvguv-aer yawjuq juq luf mae laer aertaq nga. Naef deuq-anr jeq Sanqpaq Yeqsur-anr jan-eu yawjuq juq juq-aer jan nga lawr. Kakhof-eu jeq-anr za nya mae laq? Maqza nya. Teu-eu baqdanae aqyuif nyir deuq-or, bi ghovshaw mawf mya. Tiqdawq par narhaq mawf nya siq. Yawmuiq jeq maqmr nar, maqmr maqshar nar yawshir mae laer aer-eu ghaq, aer-eu deuq, Yaqkov yawhuiq 2 yawzaq 10-anr gui haw maqlor. Zanrdawq khofdawq 500 600 dawq dzaeq jav. Mrbyan haw le laq? Mrbyan maqlor. Zanrdawq khofdawq-anr mrbyan nya maqlor. Mq hawr-eu mir-anr kaq-anr mrbyan nya tiq ghaq ngeur maqjawr-a. Aqsurghaq khoer Sanqpaq Yeqsur Kali mae arlawr. Aqmeq. Aqjox boftaq-euq nga. Aqjeq mirnae aernar, aqsurghaq maqkaq, zanrdawq khofdawq dawqtawvluf-euq maeqnan caw tae luf khawf, zanrdawq khofdawq tiqdawq-anr mrbanq-euq nar, dawqtawvluf-anr mrbanq-euq tsawrhaq pyeuflar taef-a. Yawjeq majeq, zanrdawq khofdawq 600 dawq jav laer sawr-awq. Maqngeur nar 500 dawq laer khawf sawr. 500 dawq laer sawr ma arlawq. Yawjeq majeq, 500 dawq jav gar, 499 dawq mrbyan ghae-awr nae tiqdawq mrlaeq nga. Tiqdawq mrbanq nga. 500 dawqluf mrbyan, mrbanq-euq tsawrhaq pyeuflar jir mae laer boftaq mae. Yawjeq majeq 600 dawq jav nga, zanrdawq khofdawq. 630 jav laer khawf aer mae arlawq. Ngaq-anr nmr maqsiq duq nya nya arlawq. Cawqlof-aer maqnya mir-aer lawr. Aerkhawf, garkawv heukawv-anr ngar siqduq taq le. 600 dawq jav laer-awq sawr. 599 dawq mrbyan jir nga, zanrdawq khofdawq-anr. Tiqdawq mrbanq nga aernar, 600 dawqluf mrbanq-euq tsawrhaq pyeuflar taef laer aertaq nga arlawq. Yawjeq majeq, zanrdawq khofdawq 10 dawq, huiqdui dui-eu 10 dawq nga nae khoer-aq, jiqmyav dawq bimyav dawq nga nae, Morseq-anr bif-euq. Ghoeq dawq mrbyan-euq khawf, tiqdawq mrbanq nar, 10 dawqluf mrbanq-euq mae laer aermawf nga. Yaqkov yawhuiq 2 yawzaq 10-anr arlawq. Aqyuif nyir deuq-or, zanrdawq khofdawq-anr mrbyan nya ma lor. Tiqghaq maqmr byan nya. Tov mar-aer Yaqkov aerlof-eu yawmuiq jeq-aq aqpaq jeq-a. Arlawq, kae nyir deuq-anr jamawr naeq mawf mya. Jarlif yawshuif heu tiqdmq dmq lan-eu lafkhoer, bof baebae-euq dmq-aq, Yaqkov sanqbof pyeuf mae arlawq. Yaqkov sanqbof aqsurghaq nae bof-a laer ngeur nar, Yeqsur-euq aqnyir Yaqkov nae bof mae arlawq. Aqgeu yaq-anr bof nga laer ngeur nar, Sanqpaq Yeqsur mq khoertav ghofdav ler dzeur-awr nae, Kalizaq deuq myaqlar baelar luf ngae aryaq-anr bof mae arlawq. Teungae yaq-anr mirkhanq suqsaq-eu jav duidui-eu aryamq mae. Kalizaq deuq-anr nyaefnyaef-aer tawq-anr dawv-eu aryamq mae. Kalizaq deuq-anr nyaefnyaef-aer saef-eu aryamq mae. Kalizaq deuq-anr khaeq-eu aryamq mae. Kalizaq deuq-anr lavcawv-eu aryamq mae arlawq. Teu yaq-anr mae bof-euq sanqbof pyeuf mae arlawq. Yaqkov sanqbof-aq, khoernar aqsur ghaq-anr bofnaeq-euq nga laer ngeur nar, doe doe-aer caevbyav taq-euq, caevghawq caevghaer taq-euq, Yeqsur Kali-aq sanqpaq mae de, Yeqsur-aq kakhof ghaq mae de, Yeqsur-anr jan-anr hageuf nar maqbyav-ir daef-eu jeq-anr za mae, kakhof-eu jeq-anr za mae laer maqmaeq peuq-aer pyeuf-ir-euq aryamq tiq yamq-anr bae bof-euq sanqbof pyeuf mae arlawq. Yaqkov yawhuiq 1 ardanq bae gar haw kar-euq. Aqjox boftaq nga, ngar-aq Miqyaer hawr-eu Sanqpaq Yeqsur Kali-euq zaqkhav Yaqkov ma. Ghawq-ir ghaer-ir-euq tsawrjeuq 12 jeuq-anr sanqbof heu bof-anr le-euq ma. Nawmaf dawqtawvluf-euq khoertav nuisar of-eu jeq javluf-ur. Ghawq-ir ghaer-ir-euq 12 jeuq 12 ca laer aer ngaejawr-aq, Irsaqleqlav tsawrhaq deuq Yeqsur Kali-euq zaqlanr deuq bae aermawf mae arlawq. Yeqsur Kali-euq zaqlanr deuq caev byovjir-awr nae Yeqsur Kali-euq garkawv sarkir maqkamq peuq-a. Aqjeq mirnae nga saeflar-eu beu, aqjeq mirnae nga nyaef-anr tawq-awr dawvlar-eu beu. Teungae yaq-anr bof-euq sanqbof-a. Teumirnae nawmaf maqmr maqshar nar, shirtaq ghardur mae laer teugar nae aerlaf. Yaqkov-aq ghovshaw lar mya laq. Siqyoeq tiqnui-aq maqkani jav nar, tiqnui taef-aer jav mae, tiqjawr-iq maqbae lar. Aerkhawf tiqnui khoer kapanq nar caer bawqbawq lar-awr nae, caer nmr nmr le-awr nae caer siq aqyar nui nae, aqyar siq nae siqle-eu mae arlawq. Khoerlof-aer bipyeuf mawf-eu baqdanae Yaqkov heu sanqbof bof laf. Kakhof jeq maqza laer aer-eu maqngeur-a. Aerkhawf, aqgeu jeq mr nar maqza la, aqgeu jeq mr nar za la laer jav-eu mae arlawq. Yawmuiq jeq mr-eu arlawq. Arnyaf yawmuiq jeq mr-eu, arnyaf guiqlanq dawq mae nga, arnyaf Jarlif jawr nga, arnyaf ircuf shawr nga, arnyaf pyur daq-eu nga, maqza nya kakhof jeq-aq, Yeqsur Kali-anr jan-anr nae maqhageuf nar, kakhof jeq-anr maqza nya. Aqjeq laer mr khawf, arnav-anr mr khawf, uqduq tanqleuq tanqleuq mr-awq maqza nya arlawq. Kae, mr-eu shar-eu laer aer-eu aqjeq mr gar aer-eu ta laer, Jarlif tiqdeuv panmaeq mawf nya-iq nyir deuq. Yorhaq yawhuiq 6, yawzaq 29-anr haeq khoerlof-aer boftaq, Miqyaer nae bi oe-euq ghaq-anr jan-eu jeq-aq, Miqyaer-euq gar mr-eu jeq pyeuf-eu mae laer, Yeqsur aqyawfmaf-anr aernaeq-euq mae. Aqmeq. Jarlif dawqkawq baqdanae yawqghaq nav khoertav Aqda Miqyaer guiqlanq bifluf-ur. Aqgeu jeq mr gar aer nga, Miqyaer nae bi oe-euq ghaq surghaq-aq, Zaqmar Yeqsur Kali mae. Zaqmar Yeqsur Kali-anr jan-awr nae hageuf-eu jeq-aq, Miqyaer-euq gar mr mae. Zaqmar Yeqsur Kali-anr jan-awr nae hageuf-eu jeq-aq, yawmuiq jeq mrluf-eu mae arlawq. Yawmuiq jeq nuijeq aqdui-anr myavnuiv-anr mawrlar-eu siq aqjir-anr taf-eu yawmuiq jeq arnav mr khawf kakhof jeq maqza nya, maqbyav-ir daef jeq maqza nya. Yawmuiq jeq muiqdzaeq-eu Miqyaer-euq maeqshi muiqdzaeq-eu yawmuiq jeq-aq, Zaqmar Yeqsur Kali-anr jan-awr nae hageuf-eu teu mae arlawq. Aqmeq. Teu-euq baqdanae Maqtaeq yawhuiq 7-anr Sanqpaq Yeqsur teu maeqtaq arlawq. Maqtaeq yawhuiq 7-anr Sanqpaq Yeqsur teu maeqtaq gar mawr mae arlawq. Khoerngae ba tiqpov ngaeqkeuv ma arlawq. Maeqhu paw aqyuif nyir deuq narhaq laf nar, narhaq laf-eu lof-aer ngaeq khof naeq ma laer noeqtaq ma arlawq. Aqjox boftaq nga laer ngeur nar haeq, Maqtaeq yawhuiq 7:21 nae 23 heu lafkhoer boftaq-euq, tsawrhaq heudeuq Yeqsur Kali-euq tsawrmyanr ghoeghoe-aer dawqmaeq maeq-eu mae arlawq. Tsawrhaq heudeuq Yeqsur Kali-euq tsawrmyanr ghoeghoe-aer paf-awq ghawqmya jeq mr-eu mae arlawq. Yeqsur Kali-euq tsawrmyanr ghoeghoe-aer naef deuq-anr taedov-eu mae arlawq. Aqyawfmaf yawmuiq jeq mr duidui-aq, aerkhawf Sanqpaq Yeqsur aqjox aerkhof naeq-a gar, yawhaiq mr-euq tsawrhaq deuq-or laer aernaeq mae arlawq. Teumirnae aqnyir deuq-or, maqmr maqshar nar yawshir mae laer aer-eu teu mq taef-aer nyaefcuf taq-awr, boeqkuv caevtaeq taq lof-aer caevtaeq-awr nae aqgeu jeq mr laer noeqtaq le laer heudawq narhaq mawf mya arlawq. Yeqsur Kali-aq heugar Maqtaeq 7:21, 23 heu gar khoer boftaq arlawq. Aqyawf-anr sanqpaq-or sanqpaq-or laer aqjox kur-awq kakhof jeq maqza nya. Mq khoertav jawr-eu aqda nuima tsaqni maqmr jawr-aq, aqda nuima tsaqni mr-eu ghaq paq jeq-a. 1 Tivmorseq yawhuiq 2 yawzaq 5-anr, yawzaq 4-anr heulof boftaq, tsawrhaq dawqtawvluf kakhof jeq-anr za-euq taf-aer tsaq-aer dawrjeq-anr siqnya ni mawf duidui mae laer, Miqyaer mawf duidui mae laer, tsawrhaq dawqtawvluf kakhof jeq-anr za khar Miqyaer geufmawf-eu mae. Tsawrhaq dawqtawvluf kakhof jeq-anr zanya ni aqpaq jeq yamr-a nar, Miqyaer nae bi oe-euq ghaq pyeuf-eu Zaqmar Yeqsur Kali-anr jan ya hageuf mae arlawq. Heu tiqjeq naeq-aer maqngeur nar, mirtsaq khoertav kakhof nya-eu, saflar-anr kakhof-awr Miqyaer-euq zaq bipyeuf lar nya-eu, tsaq-eu dawr tsawrhaq bipyeuf lar nya-eu, maqbyav-ir daef jeq bi ya nya-eu, nirlar tiqkanr-iq maqdanr-a arlawq. Aqduimaf yawmuiq jeq mr-awr nae kakhof jeq-anr zanya-eu lawnmr-aq, Sanqpaq Yeqsur mirtsaq khoertav oe maqloq-a. Aqduimaf yawmuiq jeq mr-awr nae kakhof jeq-anr zanya-eu lawnmr-aq, Sanqpaq Yeqsur mirtsaq khoertav oe-awr lafyaf-anr aqdui-euq gharduq kamq shir-awr shiqbi yoerler-eu maqloq-a. Bi duqpanq-eu maqloq-a, ghofdaef lar-eu maqloq-a. Aqduimaf yawmuiq jeq mr-awr nae maqzanya-eu baqdanae oe mae arlawq. Aqmeq. Aqduimaf yawmuiq jeq arnav mr-awq kakhof jeq-anr maqza nya. Aqduimaf yawmuiq jeq armyav mr-awq Miqyaer-euq zaq maqpyeuf lar nya mirnae, Sanqpaq Yeqsur oe-awr nae aqdui-euq gharduq shiqbi yoerle-euq mae. Shiqdov jeq maqjav nar Miqyaer maeqshi iqbax maqbuq ya tiqghaq-iq tiqghaq kakhof jeq-anr maqza nya. Shiq khoer-aq marbyawf maqbaw-eu Zaqmar Yeqsur Kali shiq nae aqdui-anr maqbyav zir gmq ni janrnaeq laf-euq mae arlawq. Aqmeq. Miqyaer-euq guiqlanq jaceuq ma. Teumirnae maqmr maqshar nar yawshir mae, maqmr maqshar nar yawshir mae, jan-awq maqmr maqshar nar yawshir mae laer aer-eu heu-aq, arhu bar-euq taqmaq-aer hawngae, Yeqlirkor meuq-euq laqkhaq laer kur-eu mae maqlar khawf, mr-eu shar-eu baqdanae aqyawf pyaq nymr Irsaqleqlav tsawrhaq deuq oe nae deuv byav le ngae maqbyav-ir ni buq-ir mae arlawq. Shiqshaq jir paw-euq kakhof jeq za-aq. Teumirnae Khaqnaq mirkhanq-anr Irsaqleqlav tsawrhaq deuq nae aqyawf pyaq arjeuq arca dawqtawvluf yajawr-aq arlawq. Khoerlof-aer durni, aqyuif nyir deuq-or, mr-eu shar laer aer-eu khaq shiqshaq jir paw kakhof laer khawf jav. Shiqbuir lanma nae kakhof kadov nya-eu jeq-aq mr-eu shar-eu nae tiqjeq ghae nae maqya nya de nyir deuq-or. Zaqmar Yeqsur Kali shiq maqyoer le khoerkeuv, Zaqmar Yeqsur Kali oe-anr aqdui gharduq kamq shir-awr nae maqkakhof khoerkeuv maqza nya. Aqdui-euq iqbax pijae nya-eu Zaqmar Yeqsur tiq ghaq taef mae. Teumirnae aqyawf-anr jan-awr nae hageuf-eu tsawrhaq kakhof jeq-anr za mae. Aqyawf-anr jan-awr hageuf-eu tsawrhaq maqbyav-ir daef jeq-anr za mae. Aqyawf-anr jan-awr hageuf-eu tsawrhaq Miqyaer-euq zaq pyeuflar mae. Mq khoertav aqdui-euq tsawrmyanr bof-anr aqkar shir ngae nan nuisar ya-eu jawrduq-anr baqnav naqler mae arlawq. Teumirnae iqnan-euq nyir deuq-anr Yaqkov yawhuiq 2-anr boftaq-euq maqmr maqshar nar yawshir mae laer aer-eu garkawv-anr tafler-awr, heulof-aer jamaeq jamawr-eu lafkhoer cawqcawq jeq pyeuf ma. Iqnan heugar Yaqkov yawhuiq 2 yawzaq 14-anr nae 26-anr gui ghae nar, heu garkawv mawrlar. Iqnan Kalizaq ghawqmya ghaq heukawv-anr taef-aer panpan-aer heukawv nae taef-aer caw pyaer pyaer mawf-a. Aqjeq mirnae nga, yawmuiq jeq ghawqmya bimr mawf-eu mirnae, aqyawfmaf-euq Seqtaqnaq jir muiqdui dui mae arlawq, narkhanr shir mya. Aerkhawf yawmuiq jeq aqdui ngaeqluf-eu yawmuiq jeq mr nae kakhof jeq-anr maqza nya. Miqyaer ngaeqluf-eu yawmuiq jeq mr-eu maqngeur nar kakhof jeq-anr maqza nya. Miqyaer ngaeqluf-eu yawmuiq jeq mr-eu-aq, Sanqpaq Yeqsur Kali-anr ngaq-euq Sanqpaq mae, ngaq-euq kakhof ghaq mae laer, ngaq-euq iqbax bibuq-ir nya-eu ghaq mae laer aqdui jan-anr nae hageuf ngaejawr-aq, kakhof jeq-anr za-eu mae. Maqbyav zir daef-eu jeq-anr za-eu mae. Miqyaer-euq zaq pyeuflar-eu mae. Maeqhu paw, aqyuif nyir deuq narhaq laf gar noeqtmq ma. Maqhageuf nya-eu deuq gharduq-aq, gardanr maqtsoeq khawf, hageuf nya-eu gharduq, hageuf nya-eu deuq gharduq guiqlanq baw taef laer jan ma. Yagaq yawqghaq nav khoertav Aqda Miqyaer guiqlanq bifluf-ur. Aqmeq.